Dah tibo. Nyo tahu, eh. Baik. Mantap kok, nak tu tibo. Udah tibo salah sorang dah. Mantap kok, ni polisi, tek ya nak ada undang. Dah ada siapa yang kena? Indak. Lebih dari yang lebih, ya? Wah, dia telepon ada dekat lah. Yo, wak, kadang urang tu lah ado dibuek dek wak itongan untuak di surau. Kalau lah basamo wak di surau ko, ancik ndak mancari urang banyak lah. Yo, kalau lah di surau, yo kan lah. Rangkum sado, yo. Iyo, lah dirangkum sado, eh. Jadi, dek karano awak jarang ka surau, itulah susah. Iyolah dikaja ko mah tu. Tapi awak lah kalau dibuek lah caro. Memudahkan urang mancari, apolai nan pamuka-pamuka. Karuah kopi luwak ko, eh. Iyo. Model iyo gadang model. Malampau je kalau lo. Tapi di Malaysia ado doh ko. Ado doh. Malaysia white coffee ado, di internet ado. Di internet ado. Itu kan luwak white coffee kan? Kan white coffee kan, luwak. Iyo. Iyo, Malaysia ado, yo nak? Ado, di internet ado, nan di kadai-kadai anu ado. Kadai-kadai ado doh. Tapi produknyo ndak ado. Berarti dah masuk Malaysia doh. Sinan urang ka kareh kopi, kopi jantan. Ah, iyo nyo tu kopi lain ginseng lah. Ginseng, yo. Tapi kopi pasarian di Malaysia tu lamak samo. Dan nan buek hari tu mah. Kan pakai sariangan tu. Oh, iyo. Pakai apo model teh sariang tu mah. Tu pakai uncang. Iyo, jenis-jenis kopi nyak nan tu. Ah, tu lamak samo tu. Alui kopi hitam tu kalau pai minum kadai mamak, kopi hitam. Sebenarnya kalau kopi tu memang pakai sariang. Memang yo pakai. Iyo. Paik, eh. Yo dadak lah banyak nah lah, eh. Iyo. Ko mapuang anu, pi, oke. Boleh mamandam, eh. Boleh mamandam, eh. Iyo, ko ndak turun. Iyo, tetehnyo. Sekalian, eh. Di bantal. Bala ko, Cik. Biaso awak maram ka bawah mah, Cik. Tu buruang lagi. Iyo, kok, yo. Iyo, kok, yo. Balekok buang ini. Digian anjiang lo ado laki ni. Balekok, Bu. Iyo. Sana sikit, Bu. Baik. Ah, iki dia pilih. Mana aja? Patang baru ah. Iyo. Jago lah sini. Jago lah sini. Kok langkau ni ndak ada. Iyo. Tapi kok pai ya, Jonda barasiah, masuk juang ke lalu. Aja bawa mainan. Ha, bedi kok. Iyo. Singgah kini lah. Eh, tahu nah, itu ka kurang kini kau leh. Kurang nah. Nah, yang kito yo jago yo, ki, yo nah. Awak babu. Kami nak mare. Ah, kami nak mare. Awak pamain. Kadata kan awak. Awak mah jalan pulai. Iyo. Lalok lah, dah siang nyo bi lalok. Kini lah mulai lalok aja. Nyo milayang tu layang tarang tu ada. Ado kan ibu tu nyo caliak tunangan ai mah, ceh. Banyak ai ceh urang kan. Pokoknyo di rumah sekolah urang apo ko. Dah. Sasaran apo. Dah di Balekok ko nantian dah. Di Ngungun, eh, di Lamboyan. Di Lamboyan, ni Lamboyan tu ujuang, eh, itu. Nyo kamain ambiak, oh. SD tu, SD terakhir tu. Ilia ko nyo apo? Rumah sekolah. Iyo. Den ambiak lolong, apo ko, Lamboyan. Namonyo awak baburu. Ayo ndak usah lah pi buru kilo. Iyo, pasal. Iyo. Iyo. Iyo, betul tu. Iyo. Tapi leh, beko anu tu nah, koran, awak eh keluar dari rimbo tu koran ni udah ni. Tu, cek. Calon itu. Nama anu ko? Ayo tu, ayo. Lalu pakai warna merah. Oh, itu, baburu karajo eh. Ayo. Kan? Nah, calon itu kok tanak nasi masak dah. Den ambiak, anu, sayua, lain, ndak sayua, tambiak deh, bawang tambiak deh. Kopi buru lah, kawan. Iyo. Tu yo nah tu, Ki. Kadang kupanji ko labiah gadang tu daripado fitnah, eh. Ah, iyo, iyo. Kadang kecek urang tu nyo barah keceknyo. Ayo. Tadanga urang serius. Serius. Jadi. Nah, lembu yang tu, buan kurang lasuah. Kurang lasuah, eh. Yang putas balik, eh, ni. Kalau tadanga di ulu ko ambiak ko, ah. Ka nambah mai tu lah. Ka nambah puta mai ko. Iyo. Kalau mai buang panado. Itu kan panado. Hah? Buang panado. Oh, berarti Jadi apo namonyo? Paliang ko ka diambiak ko ajo ko. Kemudian, kemudian talatak. Ya, itu tu nyo. Talatak tu. Oh, di sini. Ndak main lewat tu dah. Ijak ado siko, ijak ado siko, je lah tu lah sinan tadi. Junjuang aja depo tu di Jigai. Di. Terakhir, eh. Terus kalau Jigai imbo, Jigai tu. Nyo dasar eh Jigai sabalah kiri lah. Pulau Iye. Ai liliannya putah, eh. Terus nyo talang ilia, eh. Ayo, balakang mah gaek linsir. Pandam. Pandam. Iyo. Oh, jauah putaran itu. Sinan tu agak payah, eh, tu manantiang Lamboyan. Iyo. Di anu dari mudiak masuak. Babi taruih ilia, eh. Iyo, ndak ado nunggu ilia dah. Manantian di sinan mah ado di sinan. Ini mah sekolah Inpres, Kampung Dadok. Ah, ka dimpigak bana. Ah, itu nyo sasaran nantiannyo. Nyo abih sawik-sawik dari duan. Kini kan mah takana aja tu. Macam di Sungai Talang? Yo, di Sungai Talang. Mintak Sungai Talang dan ambiak lah. Yo, urang tu mintak. Kalau nak dipandam tu nantian napas tu. Diambiak di ilia. Iyo. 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 Bukan Malaysia, nampak dia. Cowboy ya. Ajo. Mangkai Datuak bilo? Gayo. Gayo. Yo, Haji dah. Oh, yo, Haji. Yo, Haji. Amo pere buis ko, Pak? Mau diambiak urang tu. Tu manjadi so. Kalau gayo Haji. Iyo. Kiro satahun malunggok lah deh, Pak. Iyo. Datuak Majo Deso tu, Majo Deso tu nan pangkek ndak Datuak tu doh. Datuak Sicai. Majo Deso tu lah Datuak tu, di bawah Sicai kan nyo. Awak kan Datuak-Datuak lah, awak. Datuak Reza, Datuak Reza. Di bawah Sicai tu, Majo Deso tu lah pangkek tu, Majo Deso. Asa mulo jo Datuak. Iyo. Awak basabuik lah kaduo kan. Datuak Majo Deso jo awak kan. Kalau disabuik gadang Sicai pangkek ndak? Kadang si apo, Datuak Rajo Limau. Iyo. Ah, tanah bingkai tu, tu. Bingkai tu, tanah bingkai tu. Kalau Datuak Rajo Deso, tanah bingkai tu. Iyo. Ha. Oh. Baco dah tu. Nyo labiah gadang Majo Deso, nak pado Majo Deso gadang ko. Ah, iko lah, Bang. Ah, itulah, Wan. Dan apo, iyo, awak dia. Jadi seolah-olah bantuak, eh. Duo di ciek suku tu, eh. Antah-antah urang malantiak, yo, nyo ko, yo, Rajo Imau, ah. Urang manggiah, yo, Datuak. Iyo, riwayat iyo. Riwayat, iyo. Ado di, betul, di sana, yo. Ayo, di sana, riwayat. Ah, tanah bingkai ado di ma tagak. Ah, ma tagak. Kalau apo dulu kan urang tuo, nah, apo, Datuak Rajo Deso. Kan ado bingkai, urang rektornyo. Iyo. Tapi buliah-buliah jo. Rajo Rimau nyo ndak ado tanah bingkai dek karano dunsanak banyak. Itu tu dah. Ah, dunsanak banyak deh. Ya. Nah, dari mudiak tu sampai ilia, nyo dari Karawi. Dak ado, dak ado di Siah, dak Siah lah, ya. Kan sanak yo. Iyo. Kan tu. Dari Karawi sampai ilia. Kalau Rajo Deso ko? Ndak. Rajo Rimau. Rajo Rimau. Rajo Rimau. Tapi kan tu Rajo Deso ko. Berarti baliak ko Kalimantan lah, Rajo Rimau duduak lah? Duduak, ya. Oh. Jadi kalau ado amplop misalnyo tu samo banyak atau baa tu? Apo, eh? Nan Datuak Unsu? Amplop lah tibo, eh. Oh, iyo, amplop, eh, amplop lah. Betul. Nah, iyo, ma nan gadang amplop, eh? Rajo Rimau atau Datuak Rajo Deso? Di mancaliak keadaan. Taruih iyo Karawi tu. Oh, teh namo koto. Iyo. Nyo nan mangkek Datuak Majo Deso atau Imau? Nan mangkek, kan? Mangkek baju, eh? Ayo, lakek baju sia? Ha. Lakek baju sia? Ah, Majo Deso. Oh, tu Datuak apo, Datuak tu Bunsu lah, tu, nyo, tu tanah tinggi, boy. Oh. Nyo labiah tinggi tu Bunsu lah. Ah, tu Bunsu. Ah, kalau ndak, Datuak urang kayo pokoknyo, ya. Datuak urang itu bako, ah. Itu nyo mangesahkan, eh. Pengacara, eh. Yo, mangesahkan. Bahasonyo lah duduak samban, apo. Dewa ciek, ni nak. Dewa ciek, weh. Iyo. Iyo. Apo tu? Di buek luang do, yo, Datuak. Di Tinggi ado, yo, Datuak Jambak. Wah, Datuak Paramato nyo, Datuak Paramato. Ayo, Datuak Jambak malakekan sandua. Paramato tu di ma tu? Di Paramato, Sikumbang, gitu. Bagian rumah Mak Kiniak. Oh, tu ado Datuak Rajo tu? Ado. Nyo urang tuo lo tu, dasar dulu kecek urang. Itu jadi Datuak, Datuak Paramato. Kama puta kamera tu? Kilo le, kilo ado kilo. Cak kama kuek angin. Li nampak. Kama kuek angin. Dimas kuek selalu. Lai. Ndak. Le subscribe lo live yo. Lai channel e. Ha. Berbakatlah mak awak ni, ni tu ndak pandai, weh. Kau ingin baraja mah tunjuakan. Buek lah. Barabuah channel. Ko kajo sambilan je ko. Kajo wan ado tingga. Jadi model kau kalau ado urang baralek tu di video ado lah. Sampai itu. Nak jawi-jawi banyak bae video nah. Iyo. Muah, eh. Dah urang sadang maimbau. Ado channel, anu, channel urang Jawa, Keluargaan Deso namonyo. Karajo hari-hari, apo karajo hari-hari tu di video neh. Iyo. Masak sayua kangkuang, leletek pucuak ubi. Iyo. Tu dibuek satiok hari. Ado urang nangkok lauak eh karajo eh. Ah, nangkok lauak je. Nangkok lauak eh. Lima-lima lauak tangkok eh. Video tu 3 minik deh, eh. Kalau urang awak nan sadang marambah tu, kan? Buliah. Sia tu, Jah? Ado apo tu? Ado. Iyo, kampuang. Sadang marambah. Ado channel urang awak Kalawi tu. Ado. Gotong royong ndak? Urang sadang gotong royong. Tu vlog ado. Vlog. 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 Vlog YouTube. Kau kenang-kenang ni masuak YouTube kan, bisuak urang tingga caliak aja leh. Berarti. Sobok lu dek urang awak kan. Ah, sia namo dia? Iyo. Lah masuak TV lo lah seno tu je kan. Karajo di Malaysia kan? Artis semua. Artis semua cek kan? Iyo. Alah, artis lo kecek. Capek kenal awak deh. Sababnyo nampak taruih deh. Di Mahalek nampak, di YouTube nampak, dan caliak handphone nampak deh. Iyo. Ah, iyo. Dia dah minta tolong. Cubo tak. Capek saat. Dia dah ngerang kau. Cubo dah. Batang di bawah, ya, Bang. Ya. Angkek, angkek. Tinggian, tinggian. Ah. Ah, tu, ah. Ba api, piti apo itu ah, ni? Piti dalam kantong, ah, beko lah, eh. Baju lah buka-buka, saguang-saguang. Indak, dicaliak lah, dalam kantong baju tadi malam. Baju tu rumah. Dibarasiahan dulu kabel tu. Iyo, caliak kabel lo ko, anak. Mano laki jatuah ka tanah, tinggian dia. Siwik kecek kan kampuang di siko. Di ma kampuang? Iyo, ado siko. Solok. Kecek kan di kampuang, di Solok, Solok ma ko? Solok, Solok Kalumpang. Iyo. Solok Kalumpang. Patang ko nyo di Jakarta, cek urang. Iyo, nyo pai main sabanta, nyo nam lah ian. Pai hijrah. Iyo. Ado anak si Randi namonyo di ma? Oh, Randi Jakarta. Jakarta lah nyo. Iyo, si Meri nyo di Batam. Meri di Batam. Iyo. Si Rama? Si Rama di Toboh Gadang, Piaman. Siko? Iyo. Oh. Toboh Gadang ko Piaman yo, yo? Piaman. Dia sebut Salama di Batam. Tahu, ado mah, Meri mah tantu deh, jo. Sia kan, etek tu cari tu mah. Jadi, sabuik tu lah, etek tu sabuik ka Meri mah tahu. Kalau samo awak tahu lah tu je. Kalau Meri dah tahu dah. Nak sia ko ke je. Sia lah. Iyolah. Yo, sabuik, uno wo bailo mah utamo, cubo, telepon wo deh. Nyo di Bengkong tingga. Di ma si Meri tingga? Agiah nomor telepon Salama. Bengkong? Macam di Bengkong, macam. Ai, Meri, etek Salama di Bengkong lah. Bengkong lah, eh? Iyo. Nah, saya cari tu. Salama. Iyo. Anak-anak Tek Zal tu sinan banyak tu. Iyo, sabuik ke jo kito samo tu, cak iyo, nak cari nan, Meri tu nak tahu tu roh, yo. Awak nan bisa lo serah kan. Iyo. Nan nak ko mah tahu, iyo. Mary ko ndak tahu ke dah. Iyo, ndak tahu eh dah. Ha, ma tahu eh, ndak pernah. Mana dia nomor HP, sudah telepon. Iyo, telepon apa ya. Mereka serah ya. Jadi sampai mah, etek bukan ado dia jadi, ado nonton nak batam tu mah, cak kan. Iyo. Iyo, buat lah tahu dah, cak. Awak ko pirang utama, cak. Dia telepon buat nanti. Tuti, Tuti batam lah, Mak. Si tak. Apo anu, so, nah, supir, nah, Ustaz. Supir. Ya. Oh, nak Buat taksi. Nak cocok dah, dari situ dah. Ah, banyak nganggur, banyak tempo bro, no. Supir pelabuhan, pelabuhan kapal, pesawat ke apa, nah, kapal? Apo deh? Ni kapal, kapal. Manyo ni oto, ni oto kadang nyo pai mantan ayam tu kan, no, tu, nyo pinang. Iyo. Mano, mano tu? Tanjuang Pinang lah nyo makan kapak, nyo lah. Ayo, tu tanah kendo, Tanjuang Pinang tu. Oh. Tanah ayam kan, nyo kue ayam tu, ah. Nyo ayam tu, nan. Yang potong, ah. Yang potong, banyak oto selalu kadang, mek tu. Bang Bolong tu kan, tu tujuah, nyo tu, ya kan. Banyak. Sia, deh. Sita namo Mary. Iyo, kalau nasi mah santan nyo, ah, namuah bu, ujanyo ko nak tadok lo, panawa tong ande tadok lo. Ni kadai nan ni tunggu tu, lah, no, apo maha sewa, eh? Sewa, sewa tu, ayo. Maha sewa, nak? 3,5 sabulan. Saya masuk lah, teh, bantuak urang ni. Sabulan. Iyo, sabulan tu lah, tu cari sewa tu, ayo. Minum ko, nah. Sabulan 3 juta limo ratuih. Iyo, tu, nah, tu, nanyo lah. Itu di kota namo tu, di ma? Di, nanti kota jalan aja udah rayanya kan, di Pinang Dalam. Pinang Dalam. Bekasi tu, nah. Pinang Dalam. Bekasi. Iya. Pamulang ko, nyo lah masuak anu, Jawa Barat. Nah, Pamulang Timur. Tangerang. Pamulang. Pamulang Timur. Banten. Oh. Masuk Banten. Kalau buat lah, kabel ni dak tak apo lah itu, babutuih lah, kan, kau jatuh apo kan. Babutuih samua. Kalau nak makan kue deh. Pamulang tu dari Pamulang tu, taruih ka Paruang, taruih ka Bogor. Iyo. Bodoh lah, naik oplet mungkin. Bogor jauah lah dari nan tu, Mak. Ada. Di Bogor tu jauah lah, sinan dari Pamulang tu. Sama di Bogor dia tu, nah, tu, karajo. Iyo. Jauah lah sinan. Apo karajo apo, Nan? Hah? Karajo apo? Si Rama. Hah? Nyo jadi nasi juo sudah nanya. Nasi, yo? Iyo, si Randi pun nasi. Nasi juo banyak, si Randi karajo juo. Karajo juo. Mambuek luang lah. Si Jul lah, nasi juo kan? Si Jul nyo ngalih lontong. Lontong. Sarapan pagi. Gado-gado. Ah, nasi uduk. Nasi uduk. Balen, Bainal? Jo Piaman. Bainal ngai? Bainal. Bainal nyo, anu, nyaik. Nyaik. Iyo, nyo kontak-kontak, cak, kontak, sewa, ado, sewa ka ma, nyo, ado, nan, anu, kan, nan babulan dah, cak. Nyo di ma tu? Tahun. Di no, di dia tu. Oh, di ma namo tu? Dulu kalender tu, cak. Iyo, kalender baru. Iyo. Oh, iyo. Gilingan. Pondok kopi. Pondok kopi. Iyo. Jauah lah tingga ni tu. Naik kereta api tigo kali ni naik kereta api tu. Tu Sembuang kan. Awak tingga Jakarta Timur, nak? Di sia? Jakarta Utara. Dek. Pondok Kopi. Pondok Kopi tu. Pondok Kopi tu apo dek, nak, Jakarta Utara dek tu nak. Jakarta Utara. Kalau ni Pamulang Timur. Timur. Ha. Jabar. Tangerang ko je kan, ka laweh, tibo di batas tu batas, jauah panjang tu. Tingga Tangerang je. Pekanbaru. Ha? Di siko ka Pekanbaru. Iyo lah ini, laweh. Ndak. Ndak. Jauah. Jauah nah tu. Jakarta tu kan. Dari Pamulang ka ma ni? Pamulang ka batas. Iyo, ka batas Kreo. Iyo. Iyo, jauah nah, kadang tu. Kalau ndak macet, dah ndak jauah dah. Macet, iyo, kan sagi dua. Nyo dari Pamulang tu ka Ciputat lalu tu. Iyo. Ha, ka Ciputat, dari Ciputat ka Ciputat tu, mbah deh. Kalau nyo dari macet, iyo lamo saya, tapi lamo ajo lagi dia. Lamo 2 jam, 3 jam nyo, iyo, paneh, waduh deh. Ko iyo ndak, no, rasonyo nyo milik. Pondok Kopi tu, itu nan Tambaro tu nan lebih. Tambaro. Tambaro. Itu film tu, Cok. Film. Kalau cerita Minang tu. Jakarta pondok memang banyak, pondok gede. Kalau nak kejadian mau urang Iyo. Kopi, pondok gede. Apa yang kamu kaca ni, Ceh? Iyo. Ni karate ni. Iyo, cerita Tambaro ya. Iyo. Kok saya pula lah kamu kangkapkan, Ceh. Masuk, ya, macam tu. Saya sensengkan tangan maju saya, Ceh. Iyo. Jadi kembir, kembir tampar kembir lagi, cek. Jadi banci. Inyo takuik rampai dan ke, boleh kembir lagi. Ado urang mangaluan kaset Tambaro tu. Iyo, ndak. Mungkin masuk YouTube ado mungkin lo. YouTube ado. YouTube. Tapi ndak, kalau ado kaset tu je putar lihat tu. Ha, di film ado. Ajo buek ko. Iyo, nyanyi-nyanyi kan. Nyo hak cipta tu. Iyo, ado, ado, ado keturunan cipta itu. Besar ya. Mangga. Hak intelektual namonyo. Ndak buliah tu deh. Ndak dikeluar di YouTube tu dah. Walaupun diizinan ado tu patiah tu ndak salah. Yo. Mano tu? Iyo, iyo. Nama dek endang, dek nampak. Kawan tu. Oh, belum. Ikan. Uji kandih urang ko, eh? Hah? Uji kandih urang ko, eh? Kandih, wak. Ma ado kandih buah. Ado kandih buah. Ado, ado. Kalau buah kandih. Di gadang rumah tu lah, Bang. Ado lah. Anak gadang tu lah, no. Dulu kato lapa yo ka sembuh uji kandih. Kandih talapa. Pinang lah saji, eh? Pinang. Pinang lah. Kandih talapa. Pinang murah kini. Yo, pinang murah. Kandih talapa ado buah. Lah mahal kini, nak. Ah, ka sembuh. Eh, nampak lah. Ado. Lah mahal kini. Lah mahal. Pinang tu yo, yo, ka ado, dah betul lah. Lain buahnyo, eh. Tunggu balo. Pinang murah. Dah ulang jamuan kandih tu, liak ambo uji kandih kampuang ni ko. Iyo, dia kan, kandih ado buah. Kalau ado kandih basiak. Buah cairnyo, eh. Nyo ndak ado tinggal tu doh. Buah cair taruih. Duo ribu, ah. Patang ko di daerah rumah saudara, kadang di daerah kandih je. Iyo. Banyak ado kandih yo. Ado kandih urang basiak ni ko? Entahlah. Banyak yang bawa ini rumah. Iyo. Masih ado tapi macam hitam tu lah, ha, ndak rancak warna dak, yo. Oh, lah, nan putiah tu dek aia kambia. Kuang anu, kuang kagia. Bakilek, eh. Dek aia kambia jo, usah jo. Aia cek kandih tu, nyo. Aia cek kandih tu. Aia cek kandih tu. Anu kambia tu nawan, eh, mati buah, eh. Iyolah. Yo, kalau untuak corak kan buliah lagi kambia tu. Iyo, tapi tujuan urang tu gilo, wak. Urangnyo, tujuan urang tu nawan tu, eh. Ado tujuannyo. Oi, boyo ikan biro kan, awak boli urang. Awak tu, awak tu, nak buek tu, awak basiang kan. Dia makan dia utang jual ni, Jai. Ah, tu. Oh, siapo? Jadi, Nek Jarani. Nenek, nenek, nenek. Ini ado lah. Rezeki, nenek. Ndeh, ni mana? Ndeh siri. Ni man utang. Ndeh, nenek kan di ndeh siri dah. Alai tu siapa? Lai, dah buah dah. Entah lai, buah lai jalan. Siwik tu tibo lo rumah. Iyo, ni seminggu. Dari seminggu baru dah. Iyo, kan di utang buah ado ni, tiro, di dahinyo aja. Nak tahu deh kan. Iyo. Banyak di daerah ado, setengah juta ado di luar yang kini. Nah, tahu ni kan. Hargo pedih kalau ni mahal ni, ya. Dulu sampai 25 kilo. Kan di batang ni punyo kan. Kalau ini sampai batang, batang, ya. Dan lalu tu bali urang meh re kadih jua. Paku jua. Bali urang meh. Meh murah tu. Kandi tu kan ndak ado musuah tu. Mano ado kago lai. Kago. Jalan, masam. Kago. Iyo. Iyo, iyo. Makan ni kago tu. Lah, iyo, Mek. Ah, kalau dia bukan kago tu, dia panek, orang kira lalu, dia suntik ciek tu, ampek, 10. Kalau lah duo, yo, uji, yo, wak, je kan. Yo, murah lah, banyak lah sebenarnya, jo. Kan lah, jo. Jadi, suntik lalu ni, Mek. Cari-cari, Mek. Ye, itu kan dia. Kapunduang lah jan dia. Jalan jan tu, ah. Nah. Kapunduang. Ah, kapunduang jan yo, eh, tu. Kenapa tu kapunduang, jan kapunduang tu lah? Dah, dah, kapunduang, eh. Rumah jo, dah, jan malah tebang. Ada. Ya, dulu apa itu, panjang kapunduang, semua yang tamar tu. Cuma masih dia. Ya. Lah tebang lah. Tebang. Ah, kandi kan apa, tebang kan, kau tebang. Eh, kandi tu, itu. Yo, lah tebang kan, kau tebang. Kan lah, tebang ada lagi, ya, kayu, eh? Lagi, udah, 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 udah lama dan dia. Ada bali, ya, lah, betul lah, ah, tu, ya. Tu kata, ulang hari tu. Dia tangan dia, tangan dia kan. Mana minum, Mak? Minum lah, Mak. Mak minum ni, Mak. Di surau. Lah, di surau, nah, nah, Mak, Mak. Surau. Di surau. Deh, ah, dah, dah. Ini kumpul dah. Nah, badan gadang dalam yang tu, ah. Badan lo gadang, badan. Ya. Dak lah, mana gadang. Wah. Sana gadang. Eh, ramai ni, beko bali ado, weh, buek lah pai, Pak, eh. Hah? Buek lah ka buah dia pada lagi cuncak, eh. Kama buek, buek. Iyo. Lah ka pai tu kan, kalau kan, pai deh. Lah kere baju yang bara. Iyo, iyo. Beko ntar. Tu deh, lah tesak gini, ko ka bali, eh. Tu gini, ko bali, eh, ko bali, eh. Iyo. Iyo. Lah santai ajo kumpul ajo, yo. Yo tu bala awak pai jo kami. Ko tu babaliak lah, Pak, ya. Iyo, Pak, pilih. Ko, sudah weh, singgah lah pun dalam lu. Iyo. Cilan Padang talu. Iyo, mai remang tu yang budiak aja mah tu. Ah, iyo, ni apo mambuek status. Iyo, iyo, mai remang. Mai remang. Pai iyo jo tu kambia apo kan, nyo malam je pai. Malam je rangkek sadonyo tu kambia. Iyo. Malam sembuh. Ah, tono surang je kan? Ciin. Lah, ado ni jadi ni. Ado, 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 bilo ni, Dek? Maaf, ni, Dek. Ndak ado lah, Pak, jadi. Patang mudiak ni. Ndak. Ado mudiak, ado mudiak. Iyo, kito ceramah lah, Pak, Dek? Lah. Kito dah telepon dah, Pak. Amai, amai, jadi nak mudiak. Mudiak ni, entahlah, mudiak lah, macam ado apa ya, nak mudiak je mana. Pinggan ado di tiro, pinggan ado kan, ya, kalau mudiak. Tolong tie mah. Iyo. Pagi nak sumbayang tu. Ini nak saya dan doa sepi jo, dan saya dan daerah aja. Kalau untuak ka bubek no, yo payah lo. Yo, kalau mudiak kan, anu, jauah lo, cak perbuangan. Yo, pinggang sakik. Iyo, pinggang tu sakik. Cubo dibawa-bawa ka anu tu, ah, si Kucu, eh. Ni kecek tunggu anak pambawa lah, lah, gede tu. Lah, pinggir kan? Lah. Awak gitu. Sakik. Iyo. Kalau pada awak jadi ke tekelubak kulik dia. Salah. Iyo. Ini lah tuo ni. Lah tuo mai sabu. Nya ampu kaki dia, weh, dapat tu. Ni pinggang tu. Iyolah, pambawaan ko mah si Tungku. Dia bah, cuba bubek dah buat juga. Dulu kan alah itu, sakitan tunggu dilakok-lakok ni, udah ni kan. Anu satingga rumah siko dulu. Iyo, tu tunggu, tu kok no, wah, iyo, tu sanang yo tu. Nyo dah mau kampuang, mak, mau nyo, mau bel sakik, mak, mau kapel tu. Kalau ingin mancaliak anu ni, jan rugi, caliak lawak tu. Jadi spontan ni, nak pun tu, anu guno rugi ko rugi. Biaso je. Waduh, buek salah kan. Salah, salah, wah, iyo, iyo, rugi, wah, yo. Iyo. Caranya terkenal, nampak, oh, kasihan. Film-film lawak. Iyo. Iyo. Bilang mak baliak dah, Mak. Ah, dah okey lah. Eh, ndak, ndak. Ayo, dia tu tanyo. Amak, amak. Dangan deh. Amak sakali sabaik pulang kampuang. Pulang lah manatak di kampuang ko. Ah, bali jawi. Ado urang manatak. Anjing ngecek mode tu. Jadi ado anu kan. Tu bagus jawab, eh. Iyo. Indak pede ni mancaliak kamera. Karena kamera sini mah. Karena lah saham di kampuang mah, eh. Kau mak dari Malaysia, ka dari Malaysia. Cuma ka mati sinan wak tu, eh. Caliak film lawak tu banyak mah. Kalek, Kalek Official, Galak Maimbau kan. Galak Maimbau tu sakarang ni lo bintang Clara tu. Lo Clara namonyo. Yo, di siko jo darak mungkin gitu. Nyo baserak tali sinan tu, nyo lungguang ka ateh batang kopi coklat. Iyo, tu sebenarnyo bare buangan dalam bare. Nyo tah apo tah jalo tah apo tu nyo. Sawah, eh. Kau main kasti dulu, eh. Main ni, eh. Sore dah, dia main kasti. Kasti. Kalau pagi tu lelok, tangah hari lelok, ko tai tinju. Kalau mandi lubuak, ndak ado doh. Sigang cak mato tu mandi leh. Bandang apo surau? Nyo nak cok, nak cok, nak kami kasiang. Mana-mana kalau yang ambiak kasiang, eh. Aku kasiang nama? Eh, mangaleh tu kasiang. Kalau kasiang rumah lo, lah mana weh, eh. Mana weh tu. Eleh, ambo patang, ambo sudah, ambo siap, ambo patang ambo je kan. Ambiak kasiang ambo je. Tamik lah. Ambiak asak kan alua je. Kok yang bujur ya gini, dia kan malas dia, dia itu. Oke, nah. Terus je. Kok ke, kok mek lah lalu kiri. Lah. Ha. Tu sia ko tu, Wik? Mesir. Di mana rumah? Yo, lalu ada. Lalu je deh, rokok lagi, nah, nah. Iyo, tadi je, dia ulang baliak, lalu, kok. Malas dia, dia makan apa dia. Jadi, juara kini mangambah tu, sahari siap dah tu? Ndak? Ndak. Laweh mungkin. Tadi kalau gua tu sama kue sawah tu sakali, jadi sawah tu. Iyo, sakali sabai gua ya paniang kalau tu. Sawah tingga ya, awak bali, baik ka balai. Sawah laweh ya. Sawah ado, pala ado ya. Iyo. Di Malaysia 5 ringgit sakilo bagai. Iyo. Sakilo. Kalau 2 ringgit satangah. Ah, nan 11 kilo tu bara tu Malaysia? Tu 50 ringgit. Ayo, 50 ringgit. 50 ringgit. Ampek lapan. 50 ringgit ya labiah kurang lah hargo. Iyo. Sampai ke kampuang. Itu samo urang kampuang. Samo ya. 50 ringgit bara rupiah tu? Bagai ko ado 150.000, kan, tadi kampuang lah. Iyo. Limo bali 10 kilo, 106.000. Oh, di anu. Oh, Ukraine, Rusia. Palestin, Israel. Mungkin ado perang bagai. Mungkin ado perang. Makan bagai urang sinan kini. Kalau ado makan bagai. Jadi kan 10 liter masak kan. Di kampuang ko mahal. Urang ado baranti babuek sinan. Patang ko kalau basukek kan 50 labiah. 50. 55. Basukek. Jadi bagi rezeki kampuang. Kini ko lah murah. Lah murah, oke. Yang ni utang dulu sawah, nan tigo sukek tu. Kalau di Indonesia, ado kan mantan. Tinggal saham di kampuang. Mantan bali padi. Kini ko lah 48. Padi. 48. Dia ado nyo padi, Mbah. Banyak tu. Sawah lah jadi lah, mah. Padi ka dibali ko. Tu samo laweh tu jua padi tu. Ya. Tahan tu. Oh, ditahan. Gi di pelu yang. Dah, ambo rencana mayo ka ngalai bagai, tapi tunggu lah tu. Kadai buka. Oh, sampai kadai baru tu. Nyo urang apo kan bagai ndak lo buliah campur. Kalau untuak tu bagai macam-macam ai buek. Kalau yo, mode di sawah laweh ko lah, apo padi kan buek ko. Padi alui tu ah. Nasi biru tu ah. Yo. Nasi biru. Yo, kalau salai tu ndak bagai lah. Yo, samacam-samacam aja dia campur kan. Kan ado jenis bagai urang tu, dimasak kan pakai. Tu ado ampek macam, limo macam padi. Bagai nan apo tu urang nak makan tu. Urang kan. Ha, nak nasi nak mah tu lah. Nan makalang ko? Yo. Pernah ditanyo bagai, ciak-ciak tu. Urang kan. Paciak pak kan. Yo. Di ma anu tu? Paciak tinggal bagai ma tu? Najuang. Di Najuang. Tamasak, entah bagai. Bagai nangko. Yo. Ado bagai bagus lagi. Bagai ma lagi? Bagai campuran yo. Bagai ender. Nama bagai nan masak rumah tu? Nan masak rumah. Ha. Tu bagai pah ender. Yo, ka amba. Amba tu nyo tanak ado urang tu. Itulah. Yo masak patang tu kan. Bagai ko lah no. Cuma aia ko dimasuakan banyak bana. Nyo dipadian, disiram jo aia angek tu ndak taganang aia nyo tu. Mun disiram makan aia tu. Lah, anu lah. Nyo kan masak sorang tu nyo. Kecuali aia di bawah ndak ado. Ha, nyo di kampuang ko cuma itu nyo tu bagai bacampur. Tek mah. Oh. Ah, nyo ado lo jenis bagai nan di balai banyak dijua urang, bagai ado di panjang-panjang. Yo. Iyo. Ah, itu ancak kariang nasi. Kalau untuak kadai nasi, memang bagai-bagai model itu. Nasi biru ko ancak jo. Yo. Mancak pado sokan. Kalau nasi sokan tu nyo kan botok-botok padi. Sokan kan putiah, kan? Panjang-panjang. Yo, putiah ni putiah lah. Putiahnyo putiah. Agak bening model. Nak pai Malaysia ni lah. Ndak, Mak. Tanyo lagi. Iyo. Nan ka mancaliak urang awak ai di Malaysia ni. Takana blacklist 6 bulan tu mah. Baa kanai blacklist 6 bulan? Antah disambuang paspor ni mah. Tatulih rai, ndak? Ndak. Ndak ado itu, ndak ado itu. Kecek ni, kek ni. Ado itu doh. Itu kan gaya ini. Kira, pai kira aja, tapi kan dia rago dah, sebelah dah, yo, mah. Iyo. Kamu habis biasa lah. Tunggu dah lo, yo. Bisa sonta lah masuak pendaftaran. 6 bulan 1 ni kan, yo, ni. Iyo, iyo, nyo, salah satu tahun baru. Awal bulan. Oh, manga ka Malaysia. Iyo, manga ka Malaysia, bara bulan lah, kalau sebulan, 2 bulan lah. Calon tu Malaysia lah. Bulan madu Malaysia sudah ni. Di Perawang. Perawang. Bukan, itu paspor lah. Nanti Perawang nanti. Perawang nanti. Perawang nanti paspor itu. Atau Malaysia itu. Kampuang laki parah lo pado kampuang awak lo. Nah, masuak oto rumah. Eh? Kan. Honda. Wah, namo aja di Padang Panjang, ya. Padang Panjang. Masuak. Tulang layang kan banyak sinan. Hah? Tulang layang kan banyak sinan. Iyo, tulang layang. Iyo, iyo. Bumbu ko banyak sinan. Berarti di bawah gunuang lah, di bawah gunuang. Indak, inyo lai di aspal, tapi rumahnyo tu agak tabelakang sinan. Oh. Kita dah sawah naiak turun dah. Bisa sampai rumah nenek. Rumah sia? Indak, mak baliak bae nak ka. Tengoknya. Dia tambek dek surau. Surau di Jadi kalau di Jalan Padang Panjang tu arah ka Gunuang Kakidau. Dakek pesantren, yang pesantren Padang Panjang. Nah, kalau di bawah, wak. Serambi Mekah tu. Ah, masuk belok kanan. Oh, iyo lah. Dakek pesantren. Iyo, arah ka gunuang. Iyo. Ka gunuang lah, yo. Masuk lah gunuang lah. Di kaki gunuang lah, anak arah kan, ka Sangka, ndak? Itu dakek Pasar Rabaa namonyo. Pasar Rabaa. Leteh pasar. Ndak, di bawah Pasar Rabaa, kalau dari, di siko di sabalun Pasar Rabaa. Nyo lewat Pasar Padang Panjang. Nyo memang asli urang sinan. Iyo. Oh, di ma sobok? Malaysia. Di Perawang. Perawang. Perawang lo. Heeh. Oh, memang lah dah. Oh, sambil mancilan minum aia lo, dek ko, situ, eh. Sambil mancilan minum aia. Tu di sinan lah, di Perawang lah tingga. Pandai lah ni mancilan tu. Sambil pi mangantau. Yo. Kan jodoh, eh. Oh. Nyo lah biaso dipingin cok mancilan, eh. Aia dakek. Iyo. Mancilan minum aia. Memang mancilan minum bola li kau dah. Iyo. Di Perawang, Perawang uni anu ko Perawang ka? Anak ni gadih. Iyo. Sia namo nyo? Nida. Ah, Nida. Nida. Tu Perawang tu. Iyo. Dah sobok. Nak ni nak tahu. Nak tahu. Nak cari lah, nyo nanti makan entah lah, tu. Nyo kadai jam. Jam lah. Iyo. Kadai jam banyak sinan. Cari nan urang Panadok cari. Iyo. Ini tahu. Tu saling kenal aja tu. Cari nanti. Mangadai kain dak? Jam lah. Di ma Pasar Kilo Ampek? Kalau di Pasar Kilo Ampek bisa jadi tahu ni. Di Pasar Perawang tu, Pasar Kilo ka tu? Pasar Kilo Ampek kan Pasar Perawang. Ah, nyo kan di jalan tu lah, nyo kan ruko deh. Di jalan tu ndak pasar tu. Ambo pernah ngaleh santa nan samo jo Uni. Babelok gitu. Pernah kan? Nah, leh, angkuik kotak mungkin, angkuik jam. Oh, panuah tampek tu urang sado, eh. Dari Bagan gitu? Bali baru, eh. Dari Bagan. Dari Bagan. Nyo pasal tiok hari sinan. Iyo, tiok hari. Tapi kami tibo sinan tu pas urang gajian, pas PT tu gajian, gajian. Oh. Kini PT lah kurang, banyak tutuik. Masih ado. Banyak tutuik kini. Ndak giat kan lagi? Iyo. Pokoknyo cakap banyak tutuik je. Boleh kan? Caliak dalam pasar panuah tu sado. Ngaleh kami tapi jalan dia. Dah joli lah. Dah joli lah. Ah, cabuik pi mah cik sandaler ni. Sebenarnya di pasar jo, buat di jalan tu. Itu kawan lah. Lah iko aja. Nah. Buat kang je. Oh, mainan no, ya. Ya, orang malu kan? Orang malu kan, ya. Ya. Lah, ya. Sabun jo, eh. Sabun. Dulu tu. Tukang demo, ah, namo, eh. Iya. Ramal-ramal. Iya. Mau kangkang-kangkang lagi tu. Awak kalau pai samo lah nyo sabuik, eh. Ah, lagi ka kadai Cino tu, iko ah, jan masuak lah. Nyo tunjuak nyo mo. Upai piti urang tu lah banyak pe deh. Dek kawan eh. Nyo ambiak nyo ado banda tu nyo ba apo jo apo ko aja namo.